Amigos, denle like. Ahí va. なんだこれはどういうことだまさか出口がたちどうしたどこから来たどこからってダンジョン最下層からに決まっておろう。最下層 ¿No qué? ¿Este no está traducido? Ay, aquí está. No, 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 ya me había espantado, Master. Ya me había espantado, Master. Dije, ¿quién es ese? Ese no es Fel. Ese no es Fel. Ya me había espantado. Ese no es mi Fel. ¿Qué está pasando? ¿En verdad esa es la salida? Ese no es mi Fel. Hola. ¿Y quiénes son ustedes? ¿De dónde salieron? ¿Qué? ¿De dónde salimos? Del último piso de la mazmorra, obviamente. Obviamente. O sea que... Nosotros conquistamos esta mazmorra. No lo digas así. ¿Cómo es posible? ¡Tantos monstruos! ¡Habla! ¿Encontraron objetos? ¡Hola, chicos! Ahí va. ¡Muy buen trabajo, equipo! Ya sabía que Dora y su equipo podían... Ya sabía, dice. Vamos, el gremio está esperando. El gremio. Su informe sobre la mazmorra. Ya entiendo. Y no esperaba menos de Dora. La conquistó al primer intento. Fel y Sui también ayudaron. Al primer intento. ¡Horror! Estaba muy preocupado. ¿Qué es ese, güey? No sé cuántas veces pensé en seguirlos. Cambiando de tema. Ujú. Tenemos que revisar el botín de la mazmorra. No es el momento. Yo lo que quiero es comer y descansar un rato. Ten un poco de paciencia. El gremio nos tiene que comprar todo. Hay varios objetos y tesoros que dejaron los monstruos. Y la verdad, no me interesan mucho las joyas. Por ejemplo, este joyero de un mímico. ¿De un mímico? Los mímicos Ay. nunca dejan un estuche de gemas. Pues creo que con esa reacción será mejor que no saque en este momento la espada. No, mejor no la saques. Vamos con el informe por niveles. Maestro del gremio, Mukouda y su grupo están agotados. Dejemos que descansen. El informe por niveles. Tienes mucha razón. ¡Qué alivio! Bueno, Bueno, solo una última cosa. Maestro del gremio. Solo una última cosa. Maestra del gremio. no hay nada mejor que la leche. Sabe delicioso. Grande Chuy, por esos likes. Para el cansancio. Sí, nunca pensé que la leche con sabor a fruta estaría tan rica. La leche con sabor a fruta. Loco por estar esperándote. Podría beber litros y litros de esta leche sabor a fruta. Un baño no se disfruta sin la leche y la leche no sabe igual sin un baño. ¿Me equivoco? No, el baño me da igual. Solo quiero la leche. ¡Qué maleducado! El baño me da igual, Mala dice. imagen si no te bañas de vez en cuando. Además, apestas mucho a monstruo. Te doy mala imagen y que además apesta. Mala imagen, ¿eh? También quiere verte limpia y suavecita. Ay. Yo tenía la piel muy reseca, pero ahora mis alitas están divinas. ¿Ya ves? Deja de quejarte y báñate más a menudo. Acabo de escuchar un sonido extraño. Otra vez quieres cambiar el tema. No, yo también lo escuché. ¿Qué? Yo también lo escuché. ¿Ay? ¡Iris, sube primero! ¡No quiero quedarme Ahora, Sue y Dora, yo me encargo. ¡Hola, destazado! ¡Oigan! ¡Aquí, niños! Ay. ¿Se encuentran bien? Ay, no. Tranquilos, ya vencimos al orco feo. Al orco feo. Pero el No le tengan miedo. No los morderá. Ah, En serio, no pasa nada. Ay. Lo que comió mucho y
Un perrito, dice. Rito, qué forma tan sutil de humillarme e insultarme. Un perrito. El Fel. ¿Y cómo se llaman? ¿De dónde vienen? Yo me llamo Daryl y ella es mi hermana. Yo soy Iris. Y vinimos de Dolan. ¿Desde Dolan? ¿Hoy? ¿Cuánto le tomaría 3 horas llegar hasta aquí? ¿Viene un adulto con ustedes? Parece que no es una buena pregunta. Te lo contaré si nos das ese orco. No tengo problema, pero es pesado para ustedes. Tengo una caja de objetos. Eso sí es muy raro. Y solo la cabeza. Primero podrían contarme su historia y claro que les daré el orco. Iris, mi mamá y yo, nosotros 3 vivimos en la ciudad de Dolan. Mi papá es un aventurero y fue a la mazmorra con sus amigos. Pero Uy. no ha vuelto a casa desde entonces. Hemos podido sobrevivir entre los 3, pero hace poco mamá enfermó y está postrada. Uy. ¿Por eso su mamá no vino? La revisó un sacerdote del templo y le aplicó magia de curación. ¿De curación? Pero aunque se mejoró en ese momento, volvió a sentirse muy mal. No puedo curar su enfermedad. Creo que es sumamente grave. Quizá un sacerdote de mayor rango podría hacerlo. Lo siento. Pero tenemos que ganar mucho dinero para traer otro sacerdote. Y vinimos a buscar hierbas. Por ahora es lo único que podemos hacer. Ya veo. Hermano, ¿cuánto dinero nos darán por un orco? ¿Con eso podemos llevar al sacerdote? Sí, estoy seguro que irá enseguida. ¿De verdad? Los orcos son monstruos bastante comunes. No creo que les den mucho por solo. Uy. ¿Y con eso mamá se Pero va a ¿cómo curar? los ayudo? Sí, estará mejor. Ahora que estoy tranquila ya me dio hambre. Sí, es verdad. Con el alboroto me dio hambre. Sí, es verdad. ¡Quiero comer algo! Son unos dragones. Bueno, pues todos vamos a comer. Yo los invito. ¿Te ayudamos? No hace falta. Ustedes vayan a jugar con Dora y Sui. ¡Sí! ¡Qué niños tan buenos! Debo cocinar algo abundante para nuestros invitados. Primero cortaré la cebolla y doraré las rodajas por ambos lados. Así realzo su dulzura Uy. y los niños las comen fácil. Frío la carne de cocatriz del lado de la piel. Uso la grasa que sobra Comida. para sellarla. Y luego retiro el exceso de grasa. Hiervo ligeramente la salsa teriyaki. Baño la carne y cuando brille mucho, estará lista para comer. Oh, cierto. Casi se me olvidan los huevos fritos. Van a quedar mejor con la yema blanda. Sobre el pan pongo lechuga, el teriyaki Uy. y queso cheddar. Luego agrego la cebolla, tomate y un huevo frito hasta arriba. Así tenemos... Hamburguesa. No. Salsa teriyaki. ¡Esto está delicioso! Sabe dulce y salado, son tantos sabores. ¿Quieren beber algo? Yo sí, yo también. Coman hasta que se llenen. ¿Y qué hay de nuestra comida? Sí, ya lo sé. Aquí está la de ustedes. ¡Uy! No te vas a quejar con una de este tamaño. ¡Ojo! ¡Enorme! ¡Hala! ¿Y esa hamburguesota? ¡Ay! Se la acaba en segundos. Um, Oiga, señor. ¿Mm? Gracias. Muchas gracias, señor. ¡Ay! ¿Ya me convertí en señor? ¡Ah!
¡Ay, no! Hicieron de corazón y muy sonrientes. ¡Lo dijeron de corazón! Tengo edad para ser señor. ¡Sí! Claro que lo eres, señor, entrando a viejo. ¡Entrando viejo! Señorón. Es muy triste que unos niños deban trabajar y ganar dinero para poder ayudar a su mamá. Deben llevar una vida muy difícil. No nos tardamos. Si No. puedo ayudarlos, entonces lo haré. Pero desconozco qué enfermedad pueda tener la mamá. Es tan grave que ni siquiera puede levantarse. Tengo las pociones de alta calidad que hizo Sui, pero... Las pociones no curan enfermedades. Sí, supongo. Solamente hay una medicina que cura eso. Se llama elixir. Elixir. ¿Elixir Fel? Se dice que cuando lo bebes, te cura y te hace inmortal. ¿Hoy? ¡No, momento! Una medicina tan fantástica no existe. A menos que... 2 botellas de sangre de dragón. Se utiliza para los elixires y básicamente se considera la panacea. Si Elrond lo mencionó, entonces existe. Vale la pena intentarlo. ¿Hoy? Oye, Sui, ¿podrías usar estos ingredientes y crear una medicina que cure enfermedades? No sé si Sui va a poder lograrlo, pero lo intentará. Cuento contigo. Ay. Mientras, voy a cocinar algo que espero que le guste mucho a su mamá. Algo nutritivo y fácil de comer, pero que también le guste a los niños. ¡Ya sé! Voy a utilizar tocino, cebollas, zanahorias y brócoli. Los corto en un tamaño fácil de comer. Los salteo hasta cocerlos bien. Y después le agrego mucha agua y consomé. Y lo dejo hervir hasta ablandar las verduras. Por último, le pongo brócoli. Con esto ya queda delicioso. Pero le añadiré leche de soya. Esto puede cortarse mientras hierve. Tener mucho cuidado. Sopa de soya con muchos ingredientes. ¡Lista! Sopa de soya con muchos ingredientes. Fácil. Esta sopa tiene todos los nutrientes y el sabor de las verduras que ayudarán. Y Daryl e Iris van a disfrutar de lo demás. ¡Sui ya terminó! ¿Qué? ¿Tan pronto? ¿Hoy? ¡Oh! Este es de un color más violeta que las otras pociones. ¿Y crees que cure las enfermedades? Bien, vamos a ver. Ay, a ver, ¿qué dirán? ¿Es este un elixir perfecto? ¿Te gustó? Sui, eres alguien increíble. ¡Buen trabajo! Oye, ¿hasta cuándo vas a tenerme aquí de niñera? Ya... De niñera, dice. Sí, discúlpame. Daryl, Iris, perdón por despertarlos. Ya es hora de que los regrese a Dolan. El tío Fel nos llevará hasta su casa. El tío Fel. Ahora, sujétense con fuerza. Ve despacio, por favor. Eso ya lo sé. Eso ya lo sé, dice el Fel. ¡Hoy despacio! ¡Ay, el niño disfrutando! Muy bien, niños. ¡Eso fue grandioso! ¡Cruzamos el bosque muy rápido! Daryl, tengo que devolverte el orco. ¡Es cierto, el orco! Lo cambiaremos por dinero en el gremio de aventureros. ¿Crees que el sacerdote va a venir pronto? Claro, y haremos que cure a nuestra mamá. Sobre ese tema, niños, en realidad, ¿Mm? estaba revisando a fondo mi caja de objetos y hay algo que les será de utilidad. ¡Miren lo que encontré! Una medicina que curará a su mamá de inmediato. ¿Medicina? ¡Ay! ¿De verdad? ¿Mi mamá va a curarse con eso? Sí, pero antes ¿Ah? no puedo entregárselas gratis. Recuerden, soy aventurero, pero también... ¡Ay! Y esta medicina es para vender. Les propongo algo. Vamos a hacer un trato por ella. Será sencillo. ¿Lo entienden? Sí. ¿Cuánto costará? Como es una medicina muy valiosa y una que no se encuentra fácil, ¿qué tal si se las cambio por un orco? ¡Sí! ¡Ese orco es tuyo!
Bien, entonces trato hecho. ¡Viva! Aquí tienen la medicina. Me gustaría darles algo más. Coman esto en familia. La sopa se ve deliciosa. Mi mamá se pondrá mejor con esto. Sí, Ay. esto va a estar bien. Sí, señor. Muchas gracias. Ay, señor. No me agradezcas. Los dos hicimos un buen trato. Gracias a ustedes. Oiga, señor, es que mi papá es un gran aventurero, pero yo voy a ser un comerciante y voy a usar mi caja de objetos para hacer tratos en la ciudad. Algo que no puedo en la tienda. Y con eso haré muy buenos tratos igual que usted, señor. Se lo juro. Bien. Ay. Mucha suerte, niños. Cuídense mucho. Muchas gracias, señor. Y a los demás también. Adiós. Ay, qué bonito. Son muy buenos niños, ¿no? Le dijeron a Sui que es una cosita adorable. Sí, porque les caíste muy bien. Ay. Es verdad. Como conquistamos la mazmorra, seguramente todos subimos de nivel. Voy a empezar con Fel. ¿Ah? ¿Qué cosa? ¿Nivel 921? Uy. Creo que aumentaste 10 niveles desde la última vez que revisé esto. Dora es de nivel 160. Uy. Era 128 o 129. ¡Qué increíble! Me parece que Sui es la que más ha aumentado. ¿Nivel 88? ¡Holo! 4 veces? Es impresionante lo fácil que subes de nivel, Sui. Y yo. Sí, está estancado. Superé los 10.000 en fuerza y defensa. No eres tan fuerte. Yo soy más veloz que antes. Si todos ustedes aumentaron Ay. tanto, yo también. 20. Ay, pensé que fuimos juntos hasta el último nivel y por eso me hice ilusiones, pero no aumenté. ¿Mm? ¿Más uno? ¿Esto? ¿Un +1 en una habilidad? A No ver. recuerdo que eso estuviera antes. ¿Qué Uy. pasó aquí? ¿Se me desbloqueó una nueva sección de la tienda online? ¿Pero una? Entonces tengo que elegir solo una. ¿Por qué haces tanto alboroto mientras duermo? ¿Por qué haces tanto alboroto mientras duermo? Y se la Tiene sube. una nueva sección. Así que supongo que tiene Se una le nueva sube. capacidad. ¿Qué? ¿Ves esa cosa con carne que comimos al mediodía? Pues escoge esa. Pero Sui prefiere este No. Muy bien, me quedaré con esta. ¿Mi opinión no cuenta o qué? Vamos, ¿no crees que consientes demasiado a esa Sui? Ya, Ah, esa soy. calma. A Dora y a ti también les gustan los dulces, ¿no? Velo como un premio por conquistar la mazmorra. A esa soy, dice. ¿Todos esos son Son postres? más increíbles que todas estas gemas. ¿Cuál debería ordenar? Si pienso en pastelerías elegantes, no puede faltar esta cajita. Uy. Saber que había pastel dentro de esta caja me hacía disfrutar el viaje de vuelta a casa. Pero solamente es una caja. Ábrela ya. Sí, ya voy. ¡Tarán! Ay. ¿Qué? ¿Todo esto se come de verdad? ¿Verdad? No, ya me dio hambre. Cortarlo en trozos para darles a todos. Déjalos, yo me los puedo comer enteros. Déjalos, dice. No. ¿Bien? Déjalos, dice. Mm. Esto en serio es fruta. Ay, no van a poder dormir. Dulce. Es el resultado del esfuerzo empresarial, Dora. Bueno, está esponjoso y la parte blanca del medio es algo delicioso. Se va a comer muchos más. Ah, el flan de vainilla también es muy rico. ¿Un flan? Ponemos un plato y hacemos esto. Uy. Mira, eso se parece a mí. Ese se parece a ti. Y bien, yo me quedo con este. Ah, es esponjoso y la crema se derrite en tu boca. Y luego, un café negro. ¿Otra vez bebes esa agua negra y amarga?
Su aroma y amargor son... Otra vez dice. ¿Mm? Esta cosa que tiembla está muy buena. Dame otro poco. También quiere comer más. No es bueno que coman mucho de golpe, pero supongo que está rico. Sí. Oigan, creo que se me olvidó hacer algo. ¡Estás olvidando de mí! ¡Quiero ofrendas! ¡Quiero ofrendas! ¡Dámela! ¡Yo ya no tengo que beber! Y el cuidado estético es algo esencial. No sabía que esperar era tan duro. ¿Le envío un oráculo? ¿Lo mando o no? ¡Ah! ¡Es cierto! Ojalá hubiera visto antes la sección nueva. Me hubiera gustado darle pasteles a los niños. Ay, pues qué pena. Es cierto. Es cierto, dice. A los niños. Ay, a ver. Es verdad, ya me siento mucho mejor. Uy. Ya me dio hambre. ¿De verdad? Aquí tenemos sopa. Ten, cómela. Ay. Qué rico huele. Sí, la conseguimos por un trato que hice. ¿Sí? Esto está delicioso. La medicina de ese señor resultó ser impresionante, pero más importante, nos la dio en secreto. No puedo contarle a nadie sobre esto. Mm. Por ese señor. Voy a esforzarme mucho. Y un día prometo que le devolveré el favor. Ay. Espero les haya gustado el video y si es así me pueden apoyar con un like y suscribiéndose y activando la campanita, baby. Adiós.